Nous sommes à Sakal dans le département de Louga. Sakal aujourd'hui qui reçoit des salles de classe, 4 financées par la coopération ou bien le jumelage Argenta Malmort. Vous me permettez tout d'abord de souhaiter la bienvenue à la délégation corrézienne. C'est toujours pour nous un réel plaisir d'accueillir en terre sakaloise des Malmortois ou des Argentois. Depuis près de 20 ans, cette coopération atypique entre Sakal, Argenta et Malmort a vu naître plusieurs réalisations dans divers domaines. La cérémonie qui nous réunit ce matin, consistant en l'inauguration de 4 salles de classe, d'un réfectoire et d'une cuisine, en constitue un exemple patent. C'est l'occasion pour moi de remercier tous les acteurs ayant contribué à la réalisation de ces joyaux qui, sans doute, vont améliorer véritablement les conditions de travail des élèves. Au premier plan, nous remercions les partenaires d'Argenta et de Malmort, principaux financeurs avec la commune de Sakal. C'est avec un immense plaisir que je suis revenu à Sakal sur vos terres pour me rendre compte du travail effectué sur le lycée René Pelade de Sakal. Nelson Mandela le formulait: l'éducation est l'arme la plus puissante pour changer le monde. C'est avec autant de plaisir que je me retrouve parmi vous. Aujourd'hui, c'est la 4e fois et j'espère que ce ne sera pas la dernière. Depuis 2001, nous essayons de répondre à vos sollicitations pour améliorer les conditions de vie. Selon les choix qui ont été faits par votre conseil municipal et les autorités locales, nous avons tour à tour contribué à des améliorations dans le domaine de l'hydraulique, de l'éducation, de la santé, de l'allègement des travaux des femmes qui me tient particulièrement à cœur. Je sais qu'il reste beaucoup à faire et je vous promets que les bénévoles de nos 2 associations continueront sans ménager leurs efforts à organiser des manifestations permettant de générer des fonds. Nous chercherons des soutiens auprès des institutions françaises pour monter d'autres projets et continuer les actions de cette coopération. J'ai pu constater au fil des différentes venues et mes collègues malmortois aussi les progrès accomplis dans les domaines que nous avons apporté notre aide. Ainsi, l'adduction d'eau, jusqu'à l'aménagement des 4 classes du lycée, en passant par le maraîchage et les sanitaires. Sakal aujourd'hui qui a bénéficié aussi du château d'eau. La première délégation était venue en 1999 et le jumelage ensuite en 2002. Et la première des choses qu'il fallait faire, c'était arriver à amener l'eau dans les villages. Donc ça a été vraiment un travail très très important. Il y a eu également les moulins à mille, mais le fait de pouvoir amener l'eau dans chaque village, ça a été vraiment une action très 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 importante pour la population. Les femmes, aujourd'hui, qu'est-ce qu'elles ont reçu comme formation? Qu'est-ce qu'elles ont reçu comme financement? Sakal aussi, c'est la mairie. Ndiaga Issa Diagne est le président du comité de jumelage Sakal Argenta Malmort. Je citerai quelques associations qui sont en train de faire un travail émouvant, comme Sakal Ladek, Ndiol Matar et toutes les bonnes volontés de près ou de loin pour que notre village, notre commune, soit la commune la plus dotée sur le plan des infrastructures et sur le plan éducatif, santé et
sur le plan du centre social, centre sanitaire, que cette commune soit une commune exemplaire. Sakal, le développement, Sakal et ses problèmes, Sakal aujourd'hui, Sakal le futur. Sakal aussi bénéficie des plateformes médicales, les besoins de la région, les besoins du village. Sakal, aujourd'hui nous faisons immersion à Sakal, un village reculé, mais un village très avancé. Voyage à Sakal, bienvenue.